Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle inni muhacirun ila rabbi innehu huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Musulman ay taqviminiñ birinci ayı Muharrem ayıdır. Musulmanlar içün pek müim olğan ve tarihta yañı bir saife açqan hicret, Hazreti Aliniñ teklifinen Hazreti Ümerniñ halifeligi devrinde musulman hicriy taqviminiñ başlanuvı olaraq belgilendi. Vesileden faydalanıp, hicriy yañı 1440-ncı yılnıñ Vatanımız, İslâm alemi ve bütün insaniyet içün hayırlı olmasını Yüce Rabbimden tileyim. Bu yıl hicriy yılnıñ birinci künü sentâbrniñ on birinci kününe kele. Bilingeni kibi, İslâm dini yayılmağa başlanğan Mekke devrinde sevimli Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ve ilk musulmanlar er vaqıt zorbalıq ve zulumğa nişan ola turğanlar. İçtimaiy, iqtisadiy ve medeniy taraflardan embargoğa oğrağandırlar. Birinci musulmanlar evvelâ Habeşistan, Efiopiya dedigimiz, soñ Medinege hicret ettiler. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ve sahabeleri doğıp ösken ve çoq sevgen şeerleri Mekkeden ve muqaddes Kâbeden ayrılmağa mecbur qaldılar. Qıymetli müminler! Biz, musulmanlar içün hicret, Allahqa ve Onıñ sevimli elçisine, peyğamberine, göñülden bağlı olmaqnıñ bir ifadesidir. Allahqa, aqiqatqa, ilimge, irfanğa ve eñ müimi medeniyetke yapılğan bir yolculıqtır. Hicret, Allah rizası içün vaqtı kelgende anadan-babadan, baladan, sevgenlerden, mal-mülkten, atta canından vazgeçmek demektir. Çünki sahabeler bu yüce dinni qorçalap, kelecek nesillerge yetkizmek içün bu ağır yolda ne var olsa, er şeyni qurban ettiler. Peyğamberimizniñ yanına kelip, insanlar, Ya Rasulallah, anam-babam saña feda olsun, dey ediler. Ya Rasulallah, menim malım-mülküm saña feda olsun, dep ayta ediler. Yüce dinimizniñ rahmet yüklü bildirüvlerini bütün insanlarğa bildirmek içün çıqılğan mübarek yolculıqnıñ adıdır hicret. Hicret, yardım etüv, beraberlik, paylaşuv, dostluq ve ağa-qardaşlıqnıñ ifadesidir. Hicret, maddiy zorluqlar ve zorlavlar qarşısında qaçmaq degil, İslâmnı ögrenmek, ögretmek, yaşamaq ve yaşatmaq içün yañı bir imkân, yañı bir yer, yañı bir başlanğıç demektir. Muhterem dindaşlarım! Aslında Medinege hicret, daha evel aytqanımız kibi, medeniyetke, kulturağa olğan bir hicrettir. Daha evel aytqanımız kibi. Medine şehriniñ evelki adı Yasrib edi. Amma Peyğamber Efendimiz iman etken insanlarınen, sahabilerinen o şeerge barıp çıqqanlarında onıñ adı Medine oldı. Medine-i Münevvere. Çünki Peyğamber Efendimiz Allah'ın bir elçisi olaraq, aqiqatnı ketirgen bir insan olaraq o yerni aydınlattı, münevver qıldı. Nur toldı o topraq. İşte, caillikten, caillikten nurğa olğan bir yolculıqtır işte hicret. Peyğamber Efendimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, hicreti neticesinde işte Yesrib şeeri Medine olğandır. Medinede kin, nefret ve intiqam tolu bir qaç ayrı toplulıqtan bir sevgi ve merhamet tolu cemiyetni meydanğa ketirdi. İnsanlarnı barıştırdı. Qattı yürekli insanlardan er varlıqqa şefqat ve merhametnen yanaşqan bir cemiyet qurdı Peyğamberimiz. İnsanlarnı em maddiy, em maneviy ceetten temizledi Peyğamberimiz. Şahsiy menfaatçılıq, menlik, aydutlıq, qan davaları, talanlar yayılğan bir cemiyette özü içün istegenini qardaşı içün de istemekni, başqasını tüşünmekni ve qayğırmaqnı ögretti Peyğamberimiz. Qomşusı aç olğan vaqıtta toq yürmeniñ ne qadar yañlış olğanını kösterdi. Doğrulıqnı, işançlı bir kimse olmaqnı, aldatmamaqnı, elâl qazançnı mañlayın terisinen qazanmaqnı, aq ve uquqnı, müsaviylik, yani ravenstvo, ve adaletni ögretti. Yahşılıqnı, güzellikni, hayırnı, ahlâqnı, çin yüreklilikni, samimiyetlikni, pişkinlikni, taqvanı kösterdi. Qıymetli müminler, bugün bizler içün de bir hicret kerek. Daha evelsi aytqanımız kibi, işte Peyğamberimizniñ hal-hayatından örnek alıp, keçken milletlerden, olarnıñ yaşadığı devrindeki olğan vaqialardan bir misal alıp, örnek alıp, caillikten ilimge icret kerektir. Bir insanlıqnı, bir toplulumnı ayaqta tutqan onıñ dinidir, onıñ medeniyetidir. Din, medeniyetlerniñ medeniyetidir. İnsanlar farqlı qıymetler üstüne bir medeniyet qurarlar. Çeşit türlü özlerine köre bir doğru dep sayğan qıymetler üzerine bir medeniyet qurarlar. Amma bizler Allahu Taalânıñ bizim içün eñ doğru dep yollağan Quran-ı Kerim ve Peyğamber Efendimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge ketirgen ve ögretken qıymetler üzerine medeniyet qurarmız. İşte, Allah, Allahqa ve Onıñ Peyğamberine yaqın olmaq, medeniy olmaq demektir. İşte, bizni ayaqta tutacaq bu qıymetlerdir. Buña ıntılmaq kerekmiz. Namazını qılmağanlar, namazını qılacaqtır. Orazasını tutamağanlar, tutmağanlar, orazalarını tutıp başlaycaqlar. Zekâtını, alı-vaqtı yerinde olğan insanlar zekâtını verip başlaycaqlar. Ve Allahu Taalânıñ ve Peyğamberniñ ögretkenlerini sıranen yavaş-yavaş birer-birer ömürge keçirip, Allah'ın razılığını qazanmaqnen bir medeniyet quracaqmız, inşa Allah. Allah Taalâ cümlemizge kele yatqan Hicriy yılbaşımıznı hayırlı mübarek etsin inşallah. Bu künlerni bizge yañı bir saife tanıyıq öz-özümizge ve bütün keçken yıldan bizim yapqanlarımıznı, yapıp etkenlerimizni közden keçirip, yañı bir saifadan. Başlağan qullarından cümlemizni eylesin. Aytqanımız kibi, caillikten, bilgisizlikten, adaletsizlikten, ahlâqsızlıqtan bizni, yani biz özümizni qorçalamaq kerekmiz ve bu Allahu Taalânıñ emrine doğru yol alışımız kerektir. Allah Taalâ öz ana topraqlarımızda, öz ana topraqlarımızda bu qıymetlerni, qıymetlerni yaşağan ve öz evlâtlarına, kelecek nesillerine yaşatmağa areket etken qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsanel kelâm ve ablağan nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebareke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Barakallahu. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا رحمن عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.